اللهم على سيدنا ظاهرا وباطنا إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، دافعة لكل شر، دافعة لكل شر، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير ولأحبابنا ولمشايخنا مع العافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام والإيمان، والموت على الإسلام والإيمان، والموت على الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان، بجاه سيدي آدم، جامعة لكل نية صالحة بنية الصحة والعافية في الدنيا والآخرة، وعلى كل نبي أسلام صالحون إلى رسول الله صلى الله عليه الصحابة والقرابة والتابعين لمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لسيدتنا خديجة الكبرى وسيدنا عائشة الرضا وسيدنا فاطمة الزهراء وسيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهم الجميع، وخصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني يا سيد محمد بن كريم السلام وخليفة مولانا محمد بن عبد الباقي أنوار بن شعراء الزين بن عبد الغني، وخصوصا إلى سيد عثمان بتوي وأصولهم وفروعهم، بأن الله يمدنا بأمدادهم ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا حسن الخاتمة بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali pada siang hari ini berkumpul di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita barataan diberikan keselamatan, kesehatan, dan keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua diberikan keamanan dan dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, terlebih selamat nantinya di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Bermula, jika telah diketahui akan artinya wajib syar'i dan wajib akli, bahwa keduanya berlainan makna, maka apabila dikata wajib atas tiap-tiap mukallaf, maka maksudnya itu adalah wajib syar'i. Dan jika dikatanya wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala atau bagi Rasulnya, maka maksudnya itulah wajib akli. Semalam sudah dibahas, ada namanya hukum akli, ada namanya hukum syar'i, ada namanya hukum adi. Nah, lalu niat tujuan beliau membahas tersebut supaya kita kawa membedaakan. Karena kata-katanya sama, cuma maknanya balainan. Napa? Wajib. Contoh. Cuma kalau wajib yang berhubungan dengan orang-orang mukallaf, itu ngarannya wajib syar'i dalam fikih. Cuma kalau kata-katanya wajib hubungannya dengan Allah, misalnya wajib hubungannya dengan rasul-rasulnya umpamanya, itu ngarannya hukum akli dalam ilmu tauhid. Nah, inggih. Jadi supaya kita kawa membedaakan. Jangan karena dalam pemahaman kita satu makna iya sama, jangan. Jadi kata-katanya sama, pemakaiannya tergantung di mana. Kalau wajib pintangan akli dalam tauhid, kalau pintangan syar'i dalam fikih, kata-katanya wajib sama aja. Nggih. Kada apa-apa, nya kaina kadang-kadang kita kaina ada beberapa kata-kata, baik dalam agama khususnya atau di dalam kehidupan kita sehari-hari umumnya, ada kata-kata nang sama, cuma maknanya beda. Nah, ini supaya kita lebih teliti lah. Nah, kadang-kadang kita salah paham karena apa? Karena pemahamannya beda. Nang kebiasaannya kehidupan sehari-hari lah. Inggih kehidupan sehari-hari, inggih ada bahari, ada baisian kawan urang Pahuluan, inggih urang Amuntai lah, inggih ada ujar buhannya usir. Nah, usir itu kalau bahasa Indonesianya artinya disuruh bajauh. Usir jar. Usir bapamu jar. Padahal bahasa Amuntainya kiau abah kam. Han, jauh oleh. Inggih, usir bapamunya bapak. Usir bapamu jar buhan Amuntai itu. Nah, ya lah, inggih salahnya napa? Kiau abah kam. Ujar kita usir itu suruh jauh. Nah, kan lain sudah. Itu bahasa kita. Banyak lah, nang kaya di Martapura tuh banyak baisian kawan. Ujar Martapura bajapai. Inggih, bajapai, bajapai itu ujar bahasa kitanya basantap. Nah, lain-lain kalau itu contoh-contoh tuh. Karena dalam agama kaya itu ja pian lah, banyak kata-katanya mirip, cuma pemahamannya beda. Nah, jadi kita artinya apa? Harus taliti, jangan sampai gagal paham atau salah paham. Ini banyak kena salah paham. Nah, inggih. Inggih. Nah, terus. Dan jika dikata wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasulnya adalah namanya wajib akli. Dan demikian pula jika dikata jaiz bagi Allah Ta'ala atau harus bagi Allah Ta'ala, maka maksudnya itu jaiz akli. Dan jika dikata jaiz bagi mukallaf membuat misalnya, maka maksudnya yaitu jaiz syar'i jua adanya. Nah, ringkasnya aja, inggih tergantung kalau dalam ilmu fikih lain maknanya. Wajib tadi contoh. Kemudian wajib dalam ilmu tauhid beda pulang maknanya. Nah, itu contoh. Jauh banar. Kalau wajib misalnya maknanya syar'i, fikih, tiap-tiap pekerjaan apabila dikerjakan bapahala, ditinggalkan badosa, wajib itu hukumnya. Itu dalam ilmu fikih. Cuma kalaunya wajib dalam ilmu tauhid, hukum akli, hanya tiap-tiap sesuatu yang kada bulih kadada, itu wajib ngarannya. Han, jauh lah, jauh banget. Nah, inggih. Nah, terus bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsil inilah 20 sifat yang berdiri dalil akli dan dalil nakli. Jadi akan datang nih, kita mengetahui bagisanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baginya itu secara tafsil atau bahasa secara terperinci itu ada 20 sifat. Ini 20 sifat ini kaitannya, hubungannya nang wajib kita ketahui. Kalau sifatnya Allah kaina kada terhingga, itu dah lo keyakinan kita. Kalau pang kaina ujar kita di hati, berarti 20 ni haja lah sifat Allah. Kada. Kenapa jadi disebut 20? Ini nang wajib kita ketahui, nah pintangan itah. Lah. Nah, jadi kita, supaya kita memahami tuh, nang wajib kita ketahui cuma 20. Adapun sifatnya Allah lebih daripada itu kada terhingga. Nah, inggih. Yang telah berdiri dalil akli dan dalil nakli. Nah, dari akan datang kaina. Inggih, kan semalam sudah. Supaya nang kita nang bujur-bujur, kita ini nang bujur-bujur yakin, inggih, nang bahasa kitanya, keyakinan kita nang bujur-bujur semalam apabila ada dalil. Nah, dalilnya itu baik dalil akal atau dalil nakal. Nakal itu Quran dan hadis. Nah, harus kawa kita mautarakan dalil harus kawa. Karena dalil itu semalam arti dalil adalah sesuatu nang menunjuki kebenaran sesuatu tadi. Nah, jadi apa dalilnya? Berarti apa dalilnya supaya bujur nang kita paham tadi, nang kita yakini ada wajib itu. Nah, jangan sampai kaya semalam bataklid lah, taklidnya salah pulang. Napa artinya? Mana kada badalil, mana taumpat nang urang nang salah, jangan. Nah, jadi kalaunya kita bagamatan itu maulah dalil lah. Nah, inggih, inggih, sanya kaina banyak di bawah kaina. Jadi kita ulah-ulah dalil, baik dalil akalnya kah atau dalil Quran hadisnya kah, itu harus kita ulah, harus kita perbuat supaya nang kita bujur-bujur ya yakin tadi. Nah, inggih. Dan tersebut di bawah nantinya tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya, beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang mukmin yang muktakid pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu. Nah, jadi untungnya kaina pian ini artinya bahabar dahulu sidin. Napa habarnya selagi akan datang di kitab ini sifat satu persatu diartiakan dengan dalil-dalilnya, bahkan tadi plusnya napa, dengan kalakuan, artinya pengamalannya. Nah, itu penting. Nah, ini bukan jaka bahasa kitanya itu banyak urang kaina pahamannya dapat, artinya dapat, maknanya dapat, cuma pengamalannya kada bisa. Nah, jadi ini untungnya luar biasa. Inggih di kitab Sayyid Usman ini, inggih di kitab Sifat 20 ini bukan hanya sekadar apa, bukan hanya sekadar pengenalan, bahkan ditambah dengan pengamalan. Nah, ianya pengamalan, nah, ianya. Lah, hafal sifat 20, hafal artinya, hafal dalil-dalilnya Quran dan sebagainya, pengamalannya pang banyak nang kada. Dan bahkan kadang-kadang salah pengamalan. Inggih, contoh misalnya Tuhan itu bersifat misalnya napa, iradat, artinya Tuhan itu nang berkehendak atau muridun nang berkehendak. Lalu karena kita memaham, kan salah paham. Mamaham napa? Sakahandak mamahamnya. Napa? Munnya sudah sesuatu nang dikehendaki Tuhan, baik nang telah lalu dikehendaki Tuhan, baik nang sekarang dikehendaki Tuhan, nang akan datang pun dalam kehendaknya Allah, muridun Tuhan. Bujur, bujur. Lalu apa? Aku baik di rumah aja, kada bausahaan lagi. Nah, misalnya aku di rumah aja, kada handak balajar lagi. Amun Tuhan handak menghendaki aku alim, alim ha. Aku di rumah aja kada handak baibadah lagi, mun handak ka surga, ka surga ha. Salah paham ngarannya. Han, makanya balajar. Inggih, Tuhan bersifat menghendaki, amalannya napa? Banyaki berdoa, soalnya itu di urang. Ini kita akan datang kaina itu. Amalannya napa? Tuhan kita nih tahu, muridun yang berkehendak. Artinya tah. Inggih, kena pengamalannya napa? Memperbanyak doa sakalinya. Nah, kaya itu. Nah, itu nang bujur pengamalannya. Ini kita nih kadang-kadang mamaham saurang. Iya, nang batangah malaman, ya Allah, ingin mamaham-maham saurang, itu hati-hati ta. Lah, nah, hati-hati ta. Nah, jadi sini untungnya pian, makanya kaina di penghujung kitab nih, mudahan panjang umur nih, kita sampai ke penghujung kitab membaca, ada kaina kata-katanya, inilah sesuatu nang kewajiban kita nang pinggan atau cukup sudah. Nah, cukup itu. Bukan bahasanya ini aja kada, banyak kaya kitab lagi nang ganal-ganal kaina, cuma ini cukup. Nah, cukup itu artinya apa? Ya kanyang aja lah ibarat makan ta. Ya lah, walaupun misalnya kawa pang lagi handak di kitab, cuma kita nang urang awam nih cukup ja sudah. Nah, lah. Inggih kan kaina insya Allah kan ada sifatnya, ada artinya, ada dalilnya, ada pengamalannya, nah, iyanya. Nah, itu hari kita ini kadang-kadang bisa bepandirnya haja. Le, pengamalannya imma kada tagawi wa imma salah pengamalan. Nah, banyak ta. Lah, inggih ambil buku, baca saurang, oh, arti wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, misalnya tah. Inggih napa leh amalnya misalnya, oh, misalnya Tuhan tu ada, misalnya lalu dicari, nah salah. Dicari salah tu ngarannya. Inggih, ya lah, inggih. Soalnya pengamalan apa? Banyak ingat lawan Allah akan datang. Kan kaya itu. Jadi harus sesuai lah. Kita kada apa-apa, kita ni mamaham umpatan pemahaman nang bujur lah. Inggih lah, artinya kenapa pemahaman tu luas pang kaina. Inggih, luas handak pemahaman. Cuma kita ni kadang-kadang kalau pina salah paham, baik umpat nang bujur. Baik marukui jalan urang nang sudah bujur. Leh amalannya kah, ilmunya kah, wiritannya kah. Jakanya tah, inggih kita ini aja kata-katanya tu panikmat haja. Itu urang ikut ingat banar ujar paguruan tu napa? Kita ini panikmat, bukan pembikin, bukan. Bukan pangulah, lain. Kita ni pamakai panikmat haja. Jadi itu haja kita sudah diri ini. Ini akhir zaman ini jadi panikmat haja. Artinya apa? Nang sudah-sudah ada kita pakai. Nang sudah guru kita ini pang amalan nah pagi sore, ini pang wiritan pagi sore, ini pang ilmunya, ini pang kitabnya. Aja nang sudah-sudah aja. Kada usah kita nih misalnya pintar banar. Inggih lalu baulah wiritan baasa. Kan wiritan itu banyak. Inggih nang kaya macam kita ambah sumbahyang tu kada macam itu haja, kada. Kaina banyak pian macamnya. Ya leh, lalu pian kena kumpulakan hadis ini, kumpulakan hadis ini, baulah wiritan baasa misalnya. Kada usah gin kalau. Ya leh, baik kita umpatan urang bahari tanyaman. Ngarannya jadi umpatan, nyamannya jauh daripada membawa, membawa tu ngalih. Menyupir tu ngalih ya leh. Ini kada kawa mangantuk mun umpatan ni, tapi taguring kawa haja. Umpatan. Nah nyamannya kita ni handak nyaman, dibari nyaman handak ngalih, jangan. Wiritannya aja sudah. Aja misalnya kita langsung aja misalnya nang kaya Abah Guru Sakumpul sudah memberikan wiritan kita, amalan kita, ilmunya. Nah kan kaya sifat 20 ini Abah Guru Sakumpul pernah jua membaca. Nah, ini alih pernah jua dibaca sidin. Artinya apa? Insya Allah dalam isinya pun terjaga. Kada nang istilahnya nang kitab ambilan di mana kada, insya Allah. Ya leh, nah inggih, inggih nyaman insya Allah. Kenapa tadi? Karena ini kita ini nampaknya tadi penikmat haja memakai yang sudah ada, wiritannya aja sudah. Apalagi kita ini sudah mempaham, kita ini yang pertama kenapa memakai amalan-amalan sidin? Karena kita hidup jaka ibaratnya tuh di rumah sidin. Nah lah kita nih beisian, guru kita beisian rumah, kita hidup di rumah sidin. Amun kita memakai, memakan, umpat makan ka rumah subalah, itu ngarannya kada baadab. Kaitu. Amalan banyak amalan. Inggih, apakah dalail haja kah salawat tuh? Kada. Apakah burdah haja kah salawat tuh? Kada. Maulid tu pang apakah habasyi haja kah? Kada. Banyak kah? Cuma kenapa kita pilih itu? Karena itulah nang disadiakan, dihidangakan oleh guru kita. Kita makan ini itu sudah. Aku ja asa handak makan ka subalah, di rumah saurang ada makanan tu hakun sariki kuitan itu. Urang bahari itu kada mau umpat minum gin kada hakun ka kalau urang salama ja urang bahari kalihatan haja lagi bubungan rumah saurang pantang umpat makan kalau urang. Urang bahari tu. Nah, leh, nah artinya apa aja sudah ilmunya tadi aja nang sudah-sudah ada guru-guru kita. Inggih nang misalnya kita kada sampat baguruan Guru Sakumpul, kada sampat misalnya kita hadir majelis sidin, ada guru-guru nang pernah majelis sidin, kita baguru ka situ pulang. Inggih sama haja kena apa bahasa kitanya, sambungannya sama haja. Kita baguru lawan A, A ni baguruan Guru Sakumpul jua sama haja ngarannya. Kita baguru lawan B, B ini baguru jua sidin pulang sama haja. Jadi kita kada putus lah jadinya. Kalau pang bah, jadi misalnya aku kada kawa baguru lagi, ya. Kada, bukan kaya itu, kita masih kawa bahubungan dengan murid-murid beliau, banyaknya murid beliau lagi di sini. Nang ganal-ganal banyak lagi. Lah, inggih nang dapat izin langsung dari guru banyak banar. Nah, itu pang nang kita jaga. Lah, inggih jangan sampai putus lawan guru, jangan. Nah, inggih. Jadi amalannya ada uma. Jadi pertama tadi kita yakin kita ini hidup di wilayah sidin, kita ini hidup di rumah sidin, jaka bahasa kasarnya itu di rumah sidin. Jangan sampai kita ini umpat makan ke rumah orang, jangan. Nah, kadang-kadang batakun orang, kanapa jadi kisah ka situ haja jar, kadada kah lagi pada ka situ? Nah, itu lah. Kadada kah amalannya nang lain pada datang di sidin, kadada kah salawat nang datang lain pada di sidin? Banyak kah? Cuma kanapa tadi memakai di sidin? Karena kita hidup di wilayah sidin. Itu adab ngarannya, adab ngarannya. Lah, inggih. Yang kedua pulang, kanapa amalannya nah itu? Lah, di Imdad ni langkap sudah amalan-amalannya. Kanapa garang? Karena kita yakin guru kita itu ahlinya sudah. Ya lah, inggih, jaka ibarat dokter tu spesialisnya sudah. Nang kada bataha kita nang pasien, nang kita nang garing, kita ni garing ngarannya. Lalu baubat ngarannya. Ya lah, inggih ilmu ubatnya. Lalu apa? Kita nang garing ni kada mungkin karacunan, kada mungkin. Kanapa? Gurunya spesialis. Lain pian maracik saurang. Salawat bagus, cuma amunnya kita kada bisa manyusun-nyusun, kada bisa mamakai-makai, bisa kada hasil kaina. Al-Quran bagus, cuma kalau salah pakai bisa kada hasil kaina. Kenapa? Kita kada ahlinya. Nah, gitu oleh aja sudah tadi kembalilah. Mudahan kita ini menjadi penikmat aja lah. Nah, ya, kada usah kita ini babisa-bisa, kada usah. Inggih nang ujar Abah Guru Sakumpul tuh kata-katanya limpat pintar. Nah, itulah inggih saking limpat pintarnya bisa menyalahkan urang bahari. Padahal urang bahari nang alim tuh, urang bahari nang luar biasa ibadahnya, wiritannya, ilmunya urang bahari. Ada saurang Quran nang babaris haja tasalah membaca. Urang bahari tu kitabnya kada babaris kawa membaca. Han, jauh banar berarti. Nah, jangan sampai menghinakan urang bahari, jangan. Aku kata kita zaman now, zaman wahini, wahini jua, bahari-bahari jua. Inggih aja kita maumpati napa ngaran jar zaman. Cuma tetap kita jalannya jalan nang bahari. Ya leh, inggih kan bahari kadada, wahini ada, inggih ada kamera dan sebagainya. Cuma kita tetap amalan isinya nang bahari jua. Nah, kaya itulah. Nang wahini itu cuma fasilitas-fasilitasnya daripada pendukung-pendukungnya aja. Cuma tetap wiritannya, ilmunya nang bahari jua nah iyanya. Nah, itulah. Nah, inggih. Nah, kembalilah. Nah, jadi apa? Ada dalil tadi lah. Nah, inggih, ada dalil akli, ada dalil nakli. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya tadi, beserta kelakuannya tadi. Nah, inggih, yang mana kelakuan orang mukmin yang mu'taqid pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu, maka itulah kelakuan mukmin yang sempurna imannya. Adapun lain-lain sifat Jalla wa Azza yang tiada ada hingganya banyaknya, maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf mengetahui baginya dengan ijmal. Ijmal itu secara jumlah, secara umum, di dalam perkataan muttasifun bikulli kamalin. Artinya bersifat Allah Ta'ala itu dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Nah, inggih. Kalaunya kita saja terperinci, terperinci itu sabuting-sabuting ada 20. Cuma kalau secara umum, secara umum pokoknya Tuhan itu napa secara umum tiap-tiap sifat kesempurnaan, tiap-tiap sifat nang bagus itu ampunnya Allah. Sudah. Nah, itu sifatnya ampunnya Allah. Jadi kita nih anggaplah ada sifat nang bagus. Inggih, atau kita melihat sesuatu nang bagus, maka kita mengucap aja napa? Subhanallah. Artinya maha suci Allah. Maha suci Allah itu artinya kadada nang lain pada Allah nang baisian itu. Melihat orang bagus, misalnya apa nang bagus, misalnya leh bacaannya, ma bagusnya bacaannya, jar kita subhanallah. Bacaan nang bagus itu ampunnya Allah sabutingannya. Kan subhanallah itu maha suci Allah, artinya maha suci Allah daripada ada nang manyamai. Lalu yang bagus tadi pang siapa? Allah jua. Makanya subhanallah. Kan itu aleh. Nah, inggih kan tiap-tiap nang bagus, inggih, atau kita nih gawian nang bagus atau melihat nang bagus, itu pun tetap kita hakikatnya ampunnya Allah jua. Kada ampun kita. Karena Tuhan itu bersifat tiap-tiap kesempurnaan, tiap-tiap sesuatu nang bagus itu ampunnya Allah tadi. Nah, inggih. Adapun, nah, sudah. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsil, maka adalah itu 20 perkara, yaitu lawannya jua 20 sifat tadi. Nang wajib 20, nang lawannya pun 20. Yang wajib satu persatu tersebut sesudahnya sifat-sifat itu. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan ijmal, ijmal tadi secara umum, yaitu yang ada di dalam perkataan munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bab. Artinya, maha suci Tuhan daripada tiap-tiap sifat kekurangan dan maha suci daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Nah, jadi nang mustahil, nang kada mungkin ada lawan Allah, napa itu secara terperinci 20. Adapun secara umum, napa tiap-tiap sifat kekurangan Allah Ta'ala maha suci. Nah, jadi kada mungkin Allah Ta'ala itu mustahil bahasanya daripada sifat kekurangan. Nah, inggih. Sempurna Tuhan itu, mustahil ada kekurangan. Kalau kita mempaham, misalnya kita tahu tadi tuh, Tuhan itu kada ada sifat kekurangannya, berarti bagus terus itu sifat Tuhan. Berarti apa nang Allah Ta'ala jadiakan, inggih, nang seandainya ujar pamikiran kita kada bagus, padahal itu gawian Allah Ta'ala, berarti tasalah sudah tuh. Karena gawian Allah Ta'ala itu bagus tarus, mustahil ada kekurangan. Nah, makanya ada di antara amalan nang di mana kita berusaha kumpul di muka tuh. Ada amalan nang kadada lagi nang lebih baik daripada nang dua macam ini. Yaitu napa? Baik sangka lawan Allah dan baik sangka lawan makhluknya Allah. Kadada amalan yang lebih buruk daripada nang dua macam ini, yaitu apa? Buruk sangka dengan Allah dan buruk sangka dengan makhluknya Allah. Nah, ini mungkin di sini pengamalannya, napa hubungannya? Karena Allah Ta'ala itu mustahil dari kekurangan. Mustahil Tuhan itu kada bagus, gawiannya kah, kehendaknya kah, aturannya kah, barataan bagus. Kenapa? Tuhan mustahil dari sifat kekurangan. Nah, lah, lalu apa kita? Ya, barang ai sedikit demi sedikit lah di hati kita nih, jangan tapi maitirat lawan gawian Allah. Tah lah, jangan tapi maitirat, artinya nang apa, kanapa tuh dikurangi lah. Lah, nang ada tuh amun nyaman syukur, amun kada nyaman tuh sabar. Kaya itu kalo deh. Kanapa tadi? Karena segala perbuatan Allah Ta'ala itu bagus tarus, jangan disamatakan kada bagus. Kanapa? Karena mun kada bagus Tuhan tuh kurang ngarannya. Maka mustahil lah. Nah, inggih. Makanya lah, inggih kada apa-apa kita sambil kita nih maamalakan aja kada banyak, sadikit barang. Kada sepanjang waktu, satumat barang kawa ingat misalnya tah. Inggih, kada apa-apa, malatih tuh kada usah nang ibaratnya tuh sa 24 jam pang ingat lawan Allah aja, dilatih satumat kena ingatakan Allah Ta'ala. Ya leh, inggih dilatih. Inggih amunnya buhan urang wali, inggih lupa lawan Allah Ta'ala dusa ujar buhannya. Itu buhan wali. Leh, buhannya tuh kada kawa lupa lawan Tuhan tuh, bahkan tidur. Lah, bahkan tidur lah. Nah, inggih bahkan mereka itu ketika tidur pun, tidurnya pun masih ingat kepada Allah. Di mana? Nah, coba mudah manakib Abah Guru Sakumpul, inggih Abah Guru Sakumpul itu kada pernah ihtilam. Kenapa kada pernah ihtilam tuh, mimpi basah kada pernah. Sama sekalipun seumur-umur hidup sidin kada pernah mimpi basah. Kenapa jadi kada pernah? Karena beliau senantiasa dalam tidurnya ingat kepada Allah. Nah, syaitan kada wani mengganggu. Karena orang nang mimpi basah tuh ada syaitan mengganggu, taguring pang. Nah, yalah taguring bujur. Nah, lah inggih. Nah, macam itulah. Nah, jadi kembali lah. Jadi kalau kita tadi sudah mustahil Tuhan itu sifat kekurangan, mustahil Tuhan itu gawiannya kada bagus, ada kekurangannya, ada kada bagusnya, mustahil. Lalu pengamalannya mungkin jangan kurangi lah maitirat lawan gawian Allah, jangan. Inggih maanggap ada nang kada bagus lawan gawian Allah. Jangan. Inggih jadi bagamatan ai, inggih seandainya diberikan Tuhan kita nih hidup sederhana. Ujar kita, jakanya pang aku nih sugih leh. Kenapa Tuhan tuh aku nih nang sederhana kaya ini? Banyak hutang, inggih hutang banyak leh, inggih. Napa misalnya rumah titikan, makan kada kawa tiga sakali sahari haja. Misalnya tuh sakit banar dah nih. Kenapa lah hei jadi jakanya pang tuh? Nah, itu gawian Tuhan, insya Allah kalaunya kita sudah bagus iman kita, ujar hati kita napa? Oh, mungkin ini nang terbaik bagiku. Nah, inggih. Barangkali ujar kita, barangkali jikanya Tuhan nih manyugihakan aku rumah ganal, kandaraan bagus, misalnya awak kada panggaringan, barangkali aku kada kawa baibadah macam ini kepada Allah. Nah, kasibukan. Berkat kada banyak gawian kawa haja majelis ilmu. Ya leh, inggih biar mau sadikit haja makan, cuma apa disaru urang rancak kawa saruan, han nyaman haja tah. Ya leh, inggih kan banyak haja hikmahnya jaka dipikirakan dah. Jakanya kita mamikirakan, kenapa jadi kayak banyak hikmahnya? Karena perbuatan Allah tuh bagus tarus, bagus tarus. Kan ada kisah ulama, kan orang-orang saleh, orang-orang wali itu senantiasa dipelihara Allah. Kaya itu lah. Kada kawa ibarat gawiannya tuh tasalah, langsung ditagur Allah. Itu hebatnya, ngarannya mahfuz, dipelihara orang wali tu. Kalau nabi dan rasul tu maksum, ngarannya dipelihara. Sadikit haja gawian kada bagus, ditagur Tuhan. Kaya macam Abah Guru Sakumpul lah, inggih, kan masih halus badannya, masih kakanakan, dibawai kawan menonton bioskop, ditagur Tuhan langsung, bioskopnya kada mau hidup. Inggih, bulikan ai, jar kawan, kita mah isuk ai pulang kena tulakan, sakalinya samalaman tadi, malam tadi kebakaran habis. Han, dipelihara Allah. Nyalah dipelihara Allah tah. Nah, ini kaya ini, ada kisah orang-orang saleh nih, kada ingat ngaran sidin. Napa santai lah, inggih, di bawah pohon, santai di bawah pohon lah. Inggih, salahnya pohon tadi ganal banar. Salahnya baisian buah halus. Padahal pohonnya ganal. Apa pohon nang ganal tu buahnya halus? Lah, inggih, apa misalnya, lah, inggih. Lalu ada pulang sidin malihat, jaka bahasa kitanya, di samping di hunjuran sidin ada pohonnya lamah liku, cuma buahnya ganal-ganal kaya kapala, anggaplah sumangka lah. Ya lah, anggaplah sumangka lah. Ya lah, inggih, anggaplah sumangka lah. Inggih, inggih, macam itulah. Nah, ujar sidin di hati, di hati. Jakanya pang nang ganal pohonnya ni ganal buahnya. Nang lamah liku nang halus ni jakanya halus-halus haja buahnya. Inggih, jakanya. Kan seakan-akan kasarnya tu Tuhan ni salah maulah. Seakan-akan jakanya kasarnya tu Tuhan ni salah maulah, jakanya pang pohon nang ganal ni ganal buahnya. Adapun pohon nang lamah liku ni jakanya halus-halus haja, kasiannya manyandang. Inggih, sanya kada lawas gugur, tapuk jar ka kapala buah nang halus tadi. Labarama, astagfirullahalazim. Napa tadi hikmahnya? Jakanya nang ganalnya kaya kapala, pacah kapala. Nah, berarti baik jua halus. Nah, artinya jangan diiktiraf itu gawian Allah itu. Nah, pasti ada baiknya. Di mananya? Pokoknya ada. Pokoknya kita nari kada paham, kita nari kada tambus mamaham. Inggih, kita pun kada tambus, pokoknya ada. Ada haja. Nah, ya, ini ada haja insya Allah. Makanya tadi banyak sabar, banyak syukur. Kenapa? Ini perbuatan Allah pasti bagus. Nah, jadi banyak maingatan itu. Takurang tu, jaka bahasa kitanya nang hati hamuk, daur lah dan sebagainya, takurang insya Allah. Lah, nah, bagamatan nah kita, ya tadi jalan tadi kada kawa 24 jam satumat ini maingatakan. Ya lah, nah diulah-ulah ya. Nah, inggih macam itu lah. Nah, jadi apa? Kembali, jadi ada sifat nang mustahil bagi Allah yang mana secara umum, ijmal, yaitu tiap-tiap sifat kekurangan. Nah, maha suci daripada barang, dan maha suci pulang daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Nah, ini jadi kita mustahil jua. Pertama, Tuhan itu bersifat kekurangan, mustahil. Yang kedua, mustahil maha suci Allah daripada sesuatu nang tergeritik di dalam hati, ini tergambar di dalam hati, mustahil. Lah, inggih, kalau pang kita handak menggambar-gambarakan Tuhan di dalam hati, mustahil. Kenapa garang? Karena Tuhan itu kalau sifatnya akan datang tadi napa? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, Tuhan itu pasti menyalahi bagi sesuatu nang baharu, khususnya makhluknya. Karena kita kawa maumpamakan ni pasti pernah terlihat, pasti pernah terdengar, lalu kawa maumpamakan Tuhan, mustahil macam itu. Nah, lah inggih kekuasaan Tuhan kah? Kawakah kita bayangkan? Mustahil lah dan sebagainya. Nah, inggih jadi mustahil di antaranya apa? Pertama sifat kekurangan, yang kedua mustahil apapun yang kita bayang-bayangkan di dalam hati akan Allah Ta'ala mustahil. Nah, makanya tadi Tuhan tuh ada macam apa, Tuhan tuh kada boleh macam-macam apa. Lah, Tuhan itu mendengar, kaya apa pendengaran Tuhan macam apa, kada boleh macam-macam apa. Mustahil. Mbah pang kaya apa, kada boleh kaya apa pang. Karena amunnya kita kawa mangayapa-yapaakan itu sama lawan makhluk berarti. Nah, lah, inggih sama lawan makhluk, mustahil lah. Nah, inggih. Nah, habis. Bermula maka inilah 20 sifat Tuhan Jalla wa Azza. Nah, yang pertama ada namanya wujud tadi, artinya ada. Wallahu a'lam lah. Nah, inggih insyaallah minggu yang akan datang, nah, inggih Sabtu yang akan datang kita sambung daripada sifat nang wajib bagi Allah Ta'ala, yaitu wujud namanya. Nah, inggih. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Insyaallah Sabtu tetap kita majelis lah. Nah, inggih, karena kita acara peringatan Maulid Jumat pagi lah. Nah, inggih, majelis pagi barangkali kita isi dengan peringatan Maulid. Kita lah, jadi kita kada ada jikiran hari Jumat tuh, kada ada, khusus peringatan Maulid. Adapun Sabtu, insya Allah jalan aja kita lah. Kada ada aja waktunya istirahat semalaman. Ya, inggih, kawa aja insya Allah. Jadi Sabtu tetap kita jalan majelis siang. Nah, inggih.